PNTL detein suspeitu na'in-rua iha Audian, ne'ebé alegadamente sona kanek José Almeida Correia. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Eskuadra Na'in Feto Segunda ne'e, ezekuta mandadu tribunál ho númeru NUC 0090/PNSIC/2025, hodi detein suspeitu na'in-rua ho inisiál ASA no RMX iha Audian tanba alegadamente sona kanek vítima José Almeida Correia, foin lalais ne'e. Kazu insidente suspeitu na'in-rua asalta vítima José Almeida ne'e akontese iha área Audian iha domingu lokraik, mais ou menus oras tuku 7 ho balun. Daudaun ne'e suspeitu na'in-rua ne'e polísia detein ona iha Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. No vítima José Almeida Correia daudaun ne'e halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre kanek grave iha kabun parte karuk. Ekipa kobertura, GMN.